Abeebembezi bagambire ebi omu mpanuura y'okushwijuma embarira y'eihanga emazire esaabiiti yoona aha Lakeview Hotel aha omu rurembo rwa Mbarara. We also call upon the government to make sure that the 120 government aided schools are equipped with everything that is necessary to make them implement. Then the government should also expedite in the refurbishing of the 121 traditional government aided secondary schools and equipping them with computers. Beitu bamwe omu beebembezi kuruga omu disiturikiti munaana eza Ankole ezibaire ziri omu mwanya ogu bagambire aha nshonga ya sente z'emishoro, enkozesa yaazo n'ebindi bingi. Sente ezi eza local revenue n'esente ezikuruga omu muntu wa butoosha owaguza obunyanya, obutunguru, akaduuka ke trading license na n'obundi emishoro oku tukugitunga. Nitugitunga omu burime bw'amaani nka districts. So omu kutunga esente ezo bakaikiriize za districts zikozesa sente ezo at the source. Baikiriza sente ezo bazikozesa batazehuriize Kampala reero bakaza kutushara za bank charges n'ezokuza kubiiha ngu esente obundi tizakaizire obundi ziizire. Sente twakorekitinga esente omu kwezi oku tukazitsindika, minisitule eshemereire kuba negarura esente ezo after 10 days, ebiro ikumi. We ojwekiire Minisita Matia Kasaija aha mukoro ogu, Lawrence Semakula naagira ngu ekikuru n'okureeba ngu baakorera omu bwesigwa na munonga kyahika omu mikwatiraine na sente ezikuruga omu mishoro n'abantu baheebwe obuheereza obu barikwenda. Let's create transparency and accountability in the revenue collection, in this local revenue collection. So, as I said, that all the monies that we have received, we have returned to the local government. Gashakwa Sunday, K. William, Abwa TV West.